قول تنبغي كل شر معمول إذا حضر سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وعلي بيت الكرام ثم أصحاب الكرام والتابعين وتابع التابعين وتابع سنة يوم الدين من الأغنياء والشهداء والعلماء والصالحين خصوصا لجميع معلمنا وشيخنا وأساتذتنا في الدين المتصلين بسنادهم إلى سيد المرسلين وصولهم وفروعهم وتلامذتهم أجمعين، لأن الله تعالى الكريم الرحمن الرحيم المنان إذا غشاكم من رحمته والمغفرة يعني درجاتهم في الجنة وينفعنا ويعين علينا وعلى أولادنا وذرياتنا أجمعين وأزواجنا وأهل بيوتنا ووالدينا وأمهاتنا وأحبابنا وقراباتنا وأصدقائنا وجيراننا وإخواننا وأخواتنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لمن حضر في هذا المجلس من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحات ولحظ خصوصياتهم وقرباتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويحصرنا في سنتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، بنية والرسوخ وصلح الجسد والروح وتوبة النفس والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة، وأن الله يحرمنا بالشفاء واللطف لنا خاصة ولإخواننا المؤمنين عامة، وارزقنا صحة في تقوى وطول العمر في حسن عمل ورزقا حلالا واسعا ضيقا مباركا في عليه كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين، وأن الله يقضي حاجتنا ونمر قلوبنا وخواربنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيدي ولا جعلان وبكنية صالحة، وعلى ما نوي شيخنا بسر النبي وبآل النبي سر سورة الفاتحة. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا معرفة لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد الحرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين رضي الله تعالى عنا وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين، أما بعد. وقال صلى الله عليه وسلم: واستماع كلام الحكماء فإن الله تعالى يحيي القلب الميت بنور الحكمة كما يحيي الأرض الميتة بماء المطر. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan hendaklah kalian mendengarkan perkataan, ucapan apa yang disampaikan oleh orang-orang saleh. Al-alimina bidatillahi ta'ala, al-musibina bi aqwalihim wa af'alihim. Yang mana orang-orang soleh itu ialah mereka yang kenal kepada Allah, yang mana hati mereka penuh dengan ma'rifat, pengenalan, kecintaan, kerinduan kepada Allah, sehingga tindakan, perbuatan, ucapan mereka, tingkah laku, amal perbuatan mereka
selalu di dalam petunjuk dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka sesungguhnya Allah menghidupkan hati yang mati dengan pancaran ilmu yang disampaikan oleh orang-orang soleh itu tadi. Sebagaimana Allah menyuburkan bumi yang telah tandus dan gersang dengan curahan air hujan. Artinya dengan bergaul dan berkumpul serta mendengarkan apa yang disampaikan oleh orang-orang soleh itu akan menjadikan hati kita ingat kepada Allah, menjadikan hati kita bersemangat untuk beribadah kepada Allah. Ini hati yang telah tandus dan gersang daripada ilmu Allah. Ini hati yang penuh dengan kekosongan daripada makrifat pengenalan kepada Allah. Akan menjadi subur hati itu, akan menjadi terisi hati itu, penuh dengan makrifat dan ilmu kepada Allah. Jalannya yaitu ialah mendekat dulu kepada orang-orang soleh. Tanpa mendekat kepada mereka, sulit bagi seseorang untuk bisa mendapatkan ilmu yang bermanfaat, mendapatkan ma'rifat yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga bagi orang-orang yang berhadam, yang mendekat kepada orang-orang soleh, membantu mereka, menolong mereka, dan menemani mereka, mereka adalah orang yang cepat mendapatkan ilmu yang bermanfaat serta hatinya akan terisi tanpa disadari dengan ma'rifat pengenalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya jar urang imbah tuntung nyawa mengaji belajar wadah keguruan barangai umpat bahadam lawan sidin kan. Umpat membantui sidin nulungyakan sidin. Barang nyawa membawakan kitab sidin saja. Atau nyawa kena artinya menulungi apa hajat sidin. Sahabat Rasulullah jadinya yaitu Abu Hurairah kamana Rasulullah sidin umpat. Gawian apa? Membantu Rasulullah, membawakan sandal Rasulullah. Anas bin Malik yaitu juga sahabat Nabi. Bapak lawan Rasulullah, apa perlu Rasulullah? Jika Rasulullah artinya hendak wudu, Anas bin Malik membawakan banyuk gasan Rasulullah wudu. Sehingga Abu Hurairah banyak mendapat ilmu daripada Rasulullah SAW dengan melihat dan memandang langsung kayak apa gawian Rasulullah, kayak apa tingkah laku amal perbuatan Rasulullah. Nah, jadi artinya kita ini siapa nang kita dekati, siapa nang kita paraki, siapa nang kita kawani, kita kawali, itu penting. Sesuai dengan sabda Rasulullah, almar'u ala dini khalilihi falyansur ahadukum ala man yukhalil. Setiap orang itu, ujar Rasulullah, biasanya mengikut kepada orang nang dikawalinya. Siapa orang nang dikawalinya, kayak itu juga tingkah laku amal perbuatan nang dicontohnya, nang digawinya. Jadi almarhum Guru Saman Mulia dahulu apabila sidin tatamu dengan murid sidin, lalu sidin menanyakan akan seseorang daripada murid sidin yang lain,
apa nang ditanyakan, apa nang ditakunakan. Umpamanya si Muhammad, sidin terdapat lawan murid nang seikung ini Ahmad. Jadi ujar sidin, si Muhammad siapa kakawalannya? Nah, itu. Apabila umpamanya dihabarakan kawanannya si anu nang baik nang bagus-bagus, maka apa? Alhamdulillah. Jadi kakawanannya itu siapa? Sampai artinya almarhum guru sekumpul. Bulik mulai Makkah berpamitan dengan Said Amin Qutbi. Apa dari Said Amin Qutbi di antara pesan sidin kepada almarhum guru sekumpul? Zaini, bila nyawa sudah artinya kembali ke kampung halaman nyawa, bisa-bisa mencari kawan. Nah, unda mun di sini nya bahasa kitanya kawaja ma'awasi nyawa siapa-siapa kakawanan nyawa. Nah, kalau sudah nyawa balik ke kampung halaman, cari kawan yang baik yang bagus. Sehingga juga pesan daripada almarhum Kuitan guru sekumpul, jai ingatakanlah Syawal Julqaedah, artinya cari kawal nang Bapak Edah, jangan Syawal Muharram, mencari kawan nang 7 Muharram. Bulu kopi aja umpamanya jangan. Nah, jadi siapa nang kita paraki, siapa nang kita dekati. Sampai riwayat menyebutkan di akhirat itu ada orang akan dilemparkan ke dalam neraka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada malaikatnya, hai malaikatku, tahan dulu, jangan engkau lemparkan seseorang itu ke dalam neraka. Tanya dulu, siapa namanya? Apakah namanya ada mempunyai kesamaan dan kecocokan dengan nama orang soleh? Ditanya, nyawa siapa ngaran? Nah, kemudian malaikat melapor kepada Allah, ya Allah, ngaran orang ini kadeda kesamaan dan kecocokan dengan nama orang soleh kadeda. Siapakah namanya? Jadi bagus juga kita ini artinya bertafaul. Arti tafaul itu mengharapkan kebaikan. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul fa'la wa yakrahut tayrah. Rasul itu senang artinya menggantungkan pengharapan baik. Husnuzan sangka baik kepada Allah. Kalau kita di sini yaitu ialah hendak tulak berjalan, makan tapai dulu. Nah, pegang julak, mudahan lakas sampai. Nah, jadi pengharapan baik di antaranya di ketika kita memberi nama kepada anak, cucu. Siapa nama? Rasul bersabda, satud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum fahassinu asma'akum. Kita nantinya di akhirat dipanggil dengan sebutan nama kita dan nama orang tua kita, si Anu bin si Anu, Fulan bin Fulan. Oleh karena itu hendaklah kata Rasulullah kalian memberikan nama yang baik. Umpamanya sudah terlanjur memberi ngaran artinya kurang baik,
Di zaman Rasulullah itu ada ngaran orang jadi. Ngarannya itu siapa aja Rasulullah? Nama nyawa. What's your name? Oh, bahasa Inggris lah. Jadi ujarnya my name is Hasan. Siapa ngaran nyawa? Ngaran ulun Hasan. Hasan ini artinya sedih. Hasan Arab lah, lain hajan kita. Jadi ujar Rasulullah ganti ngaran nyawan itu. Diganti dengan apa? Sahal, artinya kemudahan. Sedih terus, ya kenapa? Berdatang ditolak orang. Ya kah? 4-5 kali gak ada orang yang mau menerima, diterima orang nyua, dipintai orang jujuran larang. Hazan tadi bang sedih. Becari kena bagawi bilang artinya dibungoli orang, han sedih aja gawian. Kalau nya sahal artinya mudah. Hendak bebini, belum lagi hendak bebini, sudah ditawari orang. Nah, ini kan artinya mudah. Kada bisi duit, kena aja orang artinya undaman duit. Yang hendak begawi, kada bisi moro, kena undan nang memodali. Sahal artinya mudah. Jadi bagus kalau ngaran itu mengikut ngaran nama ambiya, rasul-rasul. Nah ini nama orang-orang soleh. Nama malaikat bang boleh aja, asal jangan pindah sangar aja. Siapa ngaran nyawa? Azrail, bukaan orang. Jangan cabut nyawa undan ini juga. Azrail ngaran yang boleh aja bang, cuma memberi takutan. Azrail datang aja, dikira anak kawannya Azrail mana tuh? Soanang Azrail. Nah ini ada kalau jadi kisah orang. Si anak lahir babinian. Jadi ujar artinya nang abah umanya kita ngarannya alah anak kita ini Maryam. Jadi ujar nang bini, jangan abahnya. Kenapa jadi jangan ngarani Maryam? Kaganalan. Bapak kenapa? Jangan nang laki. Aku hendak nang tahalus saja tah. Napa pestol. Karena Maryam itu kan bahari Belanda. Perang lawan kita kan menggunakan Maryam itu. Jadi nang tahalus pada Maryam pestol. Bualan jarang nang laki Maryam nang bini pestol kada-kada aja kabine. Datang wadah guru. Guru kayak apa nah ulah anak membari ngaran anak. Ulah ini Maryam bagus ujar guru Maryam itu. Tapi bini ulun kada hendak. Kenapa lo nyawa kada hendak? Anak nyawa dibari ngaran Maryam. Kaganalan guru. Bapak kenapa? Jangan guru pestol aja. Bah ya guru mauk bandar nyawa ini. Jadi sudah kayak ini aja guru ngarani tuh hai. Nangaya anak nyawa ini sudah Mariatul. Kenapa guru jadi Mariatul? Marnya Maryam, tolnya pestol. Jadi supaya kada bawalan lagi. Mauk bandarnya guru ini. Nah itu artinya bagus kita mencari nama nang baik-baik nang bagus-bagus. Nama nang baik nang bagus pertama dengan niatan nang baik nang bagus juga jadinya. Ada ini kada memberi nama lawan anak mengikut zaman. Zaman tren kena artinya artis ya kah? Manohara lalu memberi ngaran anak seorang siapa? Manohara. Orang manonya seorang haranya. Mun sudah ngaran nang baik nang bagus tuh itu aja sudah. Nang dipanggil tah. Jangan ini ngaran bagus benar. Galaran siapa? Utuh Tadung. Padahal ngaran Muhammad, galaran Utuh Tadung. Bingung kena malaikat. Nang disuruh cabut nyawa Muhammad. Sedangkan nang dipanggil Utuh Tadung mana aja malaikat nenek. Bila orang artinya menggalari seorang nang kada baik itu jangan artinya diherani.
mun sorang meherane jania iya nang rikit ngaran Muhammad ya orang tuh tadong mah belangak kepala apa pada rikit lagi orang menggalari sorang orang jangan hakun nya galaran tuh ada bagus ada kada bagus wala tanabasu bil alqab bisal ismul fusuq ba'dal iman. Nah, di Quran jangan bagagalaran nang kada baik nang kada bagus itu jangan. Nah, ini. Tapi kalau nang galar baik nang bagus ayo aja ya kah. Nah, Ali Zainal Abidin. Namanya siapa? Ali. Galarnya apa? Ahli ibadah bagusnya. Kita juga jangan menggalari orang. Tapi kadang-kadang sesuai lawan daerah kampung masing-masing ngaran ini kan. Jadi kakalua umpamanya jangan tersinggung nang kalua lah. Nah, ini. Mencari paurutan. Betakun daya di warung. Di warung di kampung situ. Di mana di sini nang ngarannya Udin. Kada tahu juga orang. Tahu nih ngaran Udin siapa kada tahu. Nang tahunya sadar rupanya. Oh undan ini kalua. Halo, menuruti lagu orang kalua. Umpat betakun leh di sini siapa nang ngarannya Udin. Oh jangan. Gara-gara lagunya kada sesuai, kada dapat. Mun Udin tapi mun Udin. Oh ada ya. Nah, umpat jajan ya. Lagunya ya kah. Nah jadi artinya itulah galar itu ada nang kada bagus, ada baik, ada kada bagus, ada baik, ada kada baik, ada bagus, ada kada bagus. Namun nang bagus ayo aja. Nah jadi ngaran nang baik-baik nang bagus-bagus nih lah. Nah, ngaran siapa misalnya Muhammad Ramadan dengan harapan orang ini ya kah mendapat ridha Allah. Ini ngaran Muhammad Ramadan. Orangnya puasa Ramadan seharinya kada sesuai. Ada sesuai ini ngaran. Nah, insya Allah artinya nama itu dengan niat yang baik. Nah, artinya yang baik, insya Allah mengandung keberkahan. Mengandung keberkahan. Nah, jadi betakun nang baiknya nang bagusnya lawan guru macam itu. Sirin tahu apa maknanya. Siapa mengaran anak Siti Mas Amah. Mun didengar tuh bagus bang Siti Mas Amah. Tapi artinya Mas Amah nih tuh jadinya celaka. Wa ashabul mas'amati ma ashabul mas'amah. Di mana nyawa dapat ngaran Mas Amah di Quran gue. Tapi artinya luput. Nah, itu. Siapa ngaran? Hamiyah. Hamiyah cucuk kayak penyarikan bakar. Ada kau salah sedikit singgung. Ada kau salah sedikit menganggap. Kalau kau salah sedikit merangut. Hamiyah. Arti hamiyah tuh panas. Narun hamiyah. Nah, ngaran hamiyah. Nah, jangan ya kan. Cari ngaran nang baik nang bagus. Nah jadi Rasul itu artinya senang dengan artinya pengharapan baik nang bagus. Nama yang baik dengan harapan baik akhlak, baik sifat, baik tingkah laku, amal perbuatan. Nah jadi ngaran orang ini katanya kecocokan dengan ngaran ulama. Kemudian ujar Allah, tanyakan kepadanya, apakah ia pernah bertemu dengan ulama? Pernah kada? Tanya. Hai fulan bin fulan, pernahkah kamu bertemu ulama waktu hidup di dunia? Kada suahnya. Kan kada suah. Di mana orang ini kada tahu hidupnya. Nah. Kalau pernah terdapat ulama barang aja.
Waktu di pengantin kah? Waktu di saruan kah? Ya kan? Pernah terdapat makan bersama ulama kah? Pernah timbain? Ada kada? Kada pernah. Lapor malaikat kepada Allah, ya Allah kada pernahnya waktu hidup di dunia. Ya kan? Tak kumpul tak kerubut lawan ulama orang soleh kada pernah. Kemudian ujar Allah Subhanahu wa taala, adakah inya beisi kawan? Kawannya itu dekat dengan ulama orang soleh. Hai fulan bin fulan, nyawa adakah beisi kawan? Kawan nyawa jar malaikat dekat dengan ulama orang soleh. Ingatakan, ya ada ya. Bisi kawan nang kawan ini artinya apa? Dekat dengan ulama dan orang soleh. Ada ya. Lalu artinya ujar Allah setelah malaikat menyampaikan, ya Allah adanya bisi kawan nang kawannya itu dekat dengan ulama. Jadi ujar Allah, panggil kawannya itu, dipanggil kawannya, dihadapkan kepadanya. Nah, ini ada sudah kawannya. Siapa ulama yang dekat kepadanya? Si Anu. Maka ujar Allah, perintahkan kepada ulama orang soleh itu tadi untuk memberi syafaat kepada orang nang itu bakawan lawan orang nang parak dengan ulama tadi. Akhirnya dengan syafaat ulama orang soleh tadi, orang nang pajangan ditimbai dilemparkan ke api neraka, ada jadi berkat syafaat orang soleh tadi. Yasfa'u yaumal qiyamah salasah, 3 golongan ujar Rasulullah yang nantinya diberi izin oleh Allah untuk memberikan pertolongan syafaat kepada hamba Allah. Siapa? Al-Anbiya pertama, yaitu ialah para nabi dan rasul. Nang penambayan sama sekali siapa? Nang diizinkan Allah untuk memberi syafaat? Rasulullah. Ini nang pertama sama sekali yang mendapat izin daripada Allah untuk memberikan syafaat, yaitu ya Rasulullah. Pada ketika para nabi-nabi dan rasul, mereka hanya memikirkan nasib mereka masing-masing, nafsi. Al-anbiya yaqulun nafsi. Wa habibuna Muhammad yaqul ana laha. Mayyadhumni fil gharab min talama a'ashik jamanak. من يظلمني في غرام طالما عاشق جمالك يا مكرم يا ممجد يا مكرم يا ممجد يا مؤيد بالشفاعة Siapa nang kawa memberi syafaat? Hanya aku, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang-orang soleh demi mendapatkan syafaat Rasulullah, mereka tidak peduli dengan hinaan, celaan, makian orang-orang yang mencela dan memaki-maki mereka dan menghina mereka. Musibah, ujian, cobaan yang mereka hidupi, yang mereka hadapi, dengan penuh kesabaran dan keikhlasan mereka menghadapi ujian itu semua. Kenapa?
karena ingin mendapat syafaat Rasulullah. Karena apa? Karena Rasul telah bersabda, aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqan. Urang nang artinya parah dengan Rasulullah di hari kiamat nantinya siapa? Orang yang sesuai sifat perilaku akhlaknya dengan sifat perilaku junjungan kita baginda Rasulullah SAW. Rasul sabar, kita pun sabar. Rasul syukur, kita pun syukur. Walaupun kita tidak syukur sebagaimana syukurnya Rasulullah, walaupun kita tidak sabar sebagaimana sabarnya Rasulullah, paling tidak ada kesabaran di hati kita. Paling ada kesyukuran di hati kita. Ya kada banyak misalnya diisi sabar ya kalau jadi. Nah, pintangan artinya jangan bamamai ya. Pintangan jangan merangut ngin. Pintangan jangan artinya menganggap ngin di situ dulu. Diisi sabar. Menahan emosi, muntung jangan bamamai. Gitu dulu. Kan berat juga lah. Jaka bini itu tak salah mau lahakan kopi. Kopinya bujur aja tapi rasanya masin. Nah ini hendak membuat gula, buat diuyah. Maka habis sudah segalasan, peneng lalu kepala. Mana sudah kopi, uyah pulang masin bah. Kawa kada bamamai tak kita lawan bini. Kawa kada muntung kada menyumpahi bini. Bungol lalu nyawane. Ada bermata Napa gerang jenang bini? Ini lah rasai bungolai. Bagaimana sih? Oh masin lah. Minta maaf, pai ulun jangan minta maaf. Zaman udah makamatnya, tapi minum sudah segalasan. Ujar nang bini, kenapa kena langsung diminum segalasan? Jangan dirasai dulu sedikit. Banyak kehausan bandar saka. Nah, jangan unda aja nang laki neng ini hantugin mati. Upi masin neng ini. Mbah, ngancak kalau orang mulai kopi pahit ya. Nah, mulai kopi pahit malam Jumat. Pesan arwah siapa ada tahun itu. Mulai kopi pahit ya malam Jumat. Pesan buhan jin kah? Jin minum kopi pahit aja. Kita nih kenapa jin nyawa jadi minum kopi pahit kada hendak bergula. Unda kencing manis jin kada apa minum nang manis jin juga. Nah, bagus bang kita minum kopi lah. Kopi mun kawa macam itu. Nah. Jadi ada kalau seorang wali Allah Ta'ala yang bergelar sahibul kahwah. Ang Sidin menyatakan al-kahwah 5 suribaluh. Nah, kopi ini apa nang diniatakan? Insya Allah didapat. Jadi bahari itu ada orang wali macam itu. Al-Habib Abu Bakar Al-Aldus Bakhrul Wujud bisi murid yaitu ialah Al-Habib Abdurrahman Al-Jufri Sahibut Taris. Jadi Sidin ini bila orang apa aja garing sakit apa aja apa tetambahnya kopi aja kopi aja. Nah, lihat kepala bawa mau kopi, lihat parut bawa mau kopi, anak bini bawa mau kopi, apa aja tambah sepuhnya kopi itu pak. Al-Ghahwah 5 suribaluh. Jadi ada orang nang membahas nang ada itu di hadis Nabi ma'u zamzam 5 suribalahu. Kadada artinya al-ghahwah 5 suribalahu kadada. Artinya air zam-zam itu ujar Rasulullah sesuai dengan apa nang diniatakan akan didapat.
Jaka kita nih minum banyu zam-zam jadinya, mudahan kawa babini. Insya Allah kabul. Niatnya nak minum banyu jam-jam dia lah. Nah, supaya nak ada jam-jam nih bang, jadi jam-jam macam apa? Anda jam tangan lah. Anda bang, ajar guru bahari, ya ma'u zam-zam, salamun alaik. Minumnya lagi lah. Bismillah. Jadi artinya apa? Ada jam-jam juga. Nah, ini jadi. Ya ma'u zam-zam salamun alaik. Bukuran bari madahi. Mau ada jam-jam sih. Baca jual macam itu. Apa niatan? Supaya ini, supaya itu. Nah, insya Allah hasil dengan keberkahan air zam-zam tadi. Lah. Nah, luar biasa. Kalau air zam-zam itu. Sampai hati Rasulullah pun dibersihkan dengan air zam-zam. Kadada air yang lebih artinya suci dan lebih mulia di permukaan bumi Allah selain daripada yang nomor satu adalah air zam-zam. Senantiasa mengalir sampai ila akhir zaman. Akhir zaman. Nah, jadi apa aja memang artinya diniatakan jadi sidin kabul dengan minum kopi. Ulama zahir tadi membahas. Ada air zam-zam aja. Nang apa dinyatakan kabul minum kopi, apa dinyatakan kabul kadang. Lalu ada orang nang menjawabakan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Setiap amal perbuatan itu tergantung niat. Dan seseorang mendapatkan apa yang diniatkan. Wa syurbul kahwah dakhala tahta manawa. Adapun meminum kopi ini masuk di dalam sabda Nabi dengan segala apa yang diniatkan. Pasakat, maka ulama tadi diam. Artinya jadi Nabi setiap orang mendapatkan apa nang diniatkannya. Mun artinya minum kopi niatnya apa? Didapat. Nah, hasil. Ya kisahnya juga jadi juga zaman Syekh Abdul Qadir Jailani. Orang ada kehilangan anak. Maka pada masa itu bukan Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abu Hasan As-Sajili. Banyak orang pada ketika itu nang hilang anak. Bukan karena ngayau kadah bahari kalau ada kalau ngayau. Hati-hati jangan ngayau ya. Ada orang mencari rumput ngayau ya. Katakan bulu. Apalagi ada orang mulah jembatan kayaknya itu ya. Hati bulu. Nah. Ada hilang anak ini disembunyikan jin. Ujar orang kita, orang halus jadinya. Sembunyikan jin. Nah. Maka bahari itu lalu aja mana begendang nyiru mencari. Nyiru hilang di mana dapatnya karena di bawah pohon gayam bulu kupahan orangnya. Di mana dapatnya karena di bawah pohon lontas sembunyikan hantu beranak. Akibat sanja pembukaan berjalanan bahari rame macam itu hilang sembunyikan orang halus. Nah, ada juga serajur hilang ada juga nih tuh ngayau tadi bujur kata. Lalu orang melapor kepada Syekh Abu Hasan As-Sajili. Wahai Syekh, kayak apa nih di kampung kita bina banyak kekanakan disembunyikan orang halus. Lalu sidin bermimpi berdapat Rasulullah. Belapor sini. Wahai Rasulullah kayak apa? Di kampung kami ini banyak benar anu kekanakan-kanakan disembunyikan orang halus. Nah, nang tuh habis saja apa? Ya kan? Jadi ujar Rasulullah tanami tuna di kampung nyawa situ sekampungan itu nah ya kah pohon kopi tanamnya nah di ujung sana nah imbah itu jadinya ada pernah lagi ada orang disembunyikan hantu beranak atau jin pernah lagi nah, jadi hebat juga kopi ini jadinya hebat juga ya kamu kopi ini. Nah, beda bang lawan teh. Nah, itu.
Nah, apa tadi jadi ya kah? Yang jadi minum kopi tadi. Nah, jadi artinya si Abu Bakar bin Salim sahibul hinnat ya kan. Kemudian Abu Bakar al-Idrus Bahrul Wujud juga. Nah, itu tadi menyatakan kopi itu apa nang dinyatakan hasil didapat. Nah, jadi ini kita artinya apa? Hendaklah tadi dekat dengan ulama dan orang-orang saleh lewat bahadam, lewat melihat tingkah laku amal perbuatan sidin. Maka cepat kita artinya mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan mendapatkan pancaran ma'rifat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi Abu Hurairah tadi asalnya sini kada peringatan jadinya bapadah lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, ulun ini kada peringatan. Apa nang artinya dihafal? Kada ingat. Lalu ujar Rasulullah, hai Abu Hurairah, buka bang selendang nyawa. Rasulullah bisa selendang. Disuruh Rasulullah buka, dibuka. Nah, diurak. Lalu ujar Nabi yang kayak ini Nah, aneh Nabi itu nang dilakukan sini aja Rasulullah. Lipat selendang nyawa, pakai. Imbah dipakai sejak itu ujar Abu Hurairah, apa nang ku dengar pasti ku ingat. Ada bisa lagi, ada ingat. Sehingga Abu Hurairah banyak meriwayatkan hadis daripada Rasulullah SAW. Nah, itu banyak. Karena berkat beparak lawan Rasulullah. Kalau Rasulullah bisa kayak itu tah artinya membagi Nabi mukjizat itulah. Nah, Rasul sudah wafat, Rasulnya wafat sudah. Ada khalifah, mesti ada khalifah Rasulullah, ganti Rasulullah, nang artinya diberi Allah keistimewaan kayak itu juga. Nah, lalu sehingga ada istilah artinya orang itu mengaji, belajar dengan artinya dilurukakan langsung ilmu oleh paguruannya. Nah, tetapi biasanya sesudah menempuh dan mengaji, belajar beberapa tahun sudah. Seperti Syekh Abdul Somad di Marabahan. Ada tuh di Marabahan Syekh Abdul Somad. Waktu itu sini hendak mulik sudah ke Banua. Jadi ujar artinya Syekh Abdul Rahman Siddiq. Waktu itu di Mekah juga sama-sama mengaji. Hendak mulik lah nyawa. Undang nang lawas dia sudah di Mekah kan hendak mulik. Lalu artinya waktu itu ujar artinya Syekh Abdul Somad. Ulun artinya sudah tuntung mengaji. Lalu sembahyang berjamaah. Syekh Abdul Somad Marabahan nang jadi imam. Abdul Rahman Siddiq nang disapat di tampilahan jadi makmum. Waktu bertakbir Allahu Akbar sampai salam hilang orangnya, ada kelihatan. Bah tuntung sembahyang hajar artinya kelihatan. Lalu Syekh Abdul Rahman Siddiq sapat mengakui ilmu Syekh Abdul Somad nang di Marabahan. Padahal peranannya kemanakan. Artinya ujar Syekh Abdul Somad, ulun julakan artinya mengaji, belajar lawan guru-guru. Sudah tuntung karena guru-guru sidin ma'ajari sidin ilmunya langsung baluruk kejadiannya. Ada yang macam itu tuh. Cuma sudah puluhan tahun juga mengaji, puluhan tahun juga. Hanya yang menyempurnakan itu yang diluruk aja lagi. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani apa? Akhadtum ilmakum mayitan an mayitin wa akhadna ilmana an hayyil qayyum alladzi la yamut. Kalian mengambil ilmu, belajar ilmu dari fulan bin fulan, tetapi aku mengambil ilmu langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ada orang macam itu diberi Allah keistimewaan.
Nah, jadi hati kita nang mati ini jadinya akan artinya hidup kembali apabila kita mendekat dengan orang-orang saleh. Wa fi riwayat Tabrani an Abi Hanifah jarisul kubara wa sailul ulama wa khalitul hukama. Riwayat lain menyebutkan hendaklah kalian bergaul dengan orang-orang yang besar dan bertanya kepada ulama dan bergaullah kepada hukama. Wa fi riwayatin jalisil ulama wa sahibil hukama wa khalitul kubara. Fainal ulama salah satu aqsamin al ulama bi ahkamillahi ta'ala wa ashabul fatwa. Ulama itu jadi terbagi kepada 3 bahagian. Pertama, ulama yang mengenal dengan hukum Allah Ta'ala. Siapa mereka? Orang ahli fatwa. Itu. Ulama fikih. Wal ulama bidatillahi faqat, ada ulama yang artinya kenal kepada Allah. Wahumul hukama, ini ngarannya hukama. Tapi mudakhalatihim tahdibun lil akhlaq li'annahum asraqat qulubuhum bima'rifatillah wa asraqat asraruhum bi anwari jalalillah. Nah, bergaul lawan hukama orang-orang wali ini tadi itu akan menjadikan akhlak kita lebih baik karena hati mereka telah terpancar dengan keimanan yang sempurna kepada Allah dan batin mereka selalu artinya memancarkan kebaikan dan kebajikan, ya kan? Karena artinya mereka hati selalu ingat lawan Allah. Wal ulama bil qismaini wa humul kubara, adapun ulama yang menghimpun antara ilmu zahir dan ilmu batin, mereka itulah yang disebut dengan orang-orang besar tadi. Fa inna mukhala ahlillah taksibu ahwalan saniyatan, karena sesungguhnya bergaul dan mendekat kepada orang-orang pilihan Allah itu akan menjadikan sifat perilaku kita mulia. Wan naku bil lafzi fawqan nafi bil lafzi, karena sesungguhnya manfaat yang kita dapat dengan menyaksikan bergaul langsung itu lebih tinggi ketimbang hanya kita sekadar mendapatkan ucapan-ucapan yang mereka sampaikan. Paman nafaka lahzu nafaka lafzu wa man la fala. Kalau orang itu dengan sebab kita memandangnya aja sudah artinya apa? Dapat kebaikan, apalagi nang disampaikannya. Nah, ini. Wa kana Sahrawardi tupu bi ba'di masjid khaib bimina yatasafahul wujuh. Imam Sahrawardi sini artinya berkeliling-keliling di masjid khaib yang ada di Mina. Di Mina itu ada kalau masjid khaib yang di dalam syairnya tah. Walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa quni walanal batha wa na'rifuna wasofa wal baiqu ya'lafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa quni ta'riful batha wa ta'rifuna fa'laman hadza wa quni. Nah, jadi ujar orang soleh lah menyatakan seluruh artinya alam semesta ini tahu lawan kami alam semesta, ya kah? Di Mina, di Khaif, ya kah? Nah, di Masjid Khaif ini perkumpulan orang-orang wali. Nah, itu perkumpulan orang wali. Jadi sini ini artinya apa? Berkeliling-keliling di masjid itu, mencangangi muha orang, cangangi muha orang. Pakilahu bihi, kenapa mencangangi muha orang aja? Nah, faqala inna lillahi ibadan idza nasara ila syahsin aksabu sa'adatan fa anafu mudalik. Karena Allah Ta'ala itu ada mempunyai hamba-hambanya. Nah, apabila hamba-hamba Allah Ta'ala itu memandang kepada seseorang, maka seseorang itu akan menjadi baik kelakuannya, sifatnya. Ada macam itu. Yang disebutkan oleh Nabi, humul qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Itulah kelompok orang-orang soleh apabila orang nang taparak lawan sidin, pernah takurubut lawan sidin, kada akan pernah celaka seumur hidupnya. Nah, ini kan. Sekali aja kita dapat pandangan daripada orang soleh, maka insya Allah hidup kita akan selamat dunia akhirat. Jadi kita ziarah ke makam orang soleh, maka kita yakin orang yang
saleh kita ziarah itu hadir beserta kita. Kita mendoakan beliau, beliau pun mendoakan kita. Kita mengucap salam, beliau pun menjawab salam kita. Nah, ini. Wallahu a'lam bishawab. Dikasih itu dulu jadilah. Nah, jadi ulama tadi terbagi 3 bahagian. Ada ulama yang kenal dengan hukum Allah, lawan hukum Allah aja tahu. Tapi Allah Ta'ala-nya kada tahu. Dihukum Tuhan aja tahu. Nah, tapi lawan maulah hukum kada pinando. Adanya tadi ashabul fatwa, ulama fikih. Nah, itu. Ada orang nang pinando di Allahnya, mau pinando di Allah Ta'ala-nya mana lagi? Ini ngarannya hukama, orang ahlu hakikat. Orang fikih tadi ahlu syariat. Orang nang artinya kenal kepada ahli hakikat. Nah, kawamim pun syariat dan hakikat, lalu pangkat orang itu kubara, artinya orang besar luar biasa, zahir batin. Lalu orang itu kawa diikut. Kawa diikut. Nah, kalau orang nah artinya hanya kenal kepada Allah, apalagi misalnya majujub dan ya, majujub itu kada ingat di napa-napa. Orang panak kepada Allah, kada danang diingat, bahkan bisa betilanjangan. Jadi ujar orang ahli syariat, wali apa itu betilanjangan tuh lain wali, wala, jangan menyambat orang macam itu. Karena orang ini jadinya gila. Orang gila itu kada terkait hukum. Makanya orang gila ada di proses hukum lah. Apa tuh jar? Gila jangan. Itu menawak imam jar. Hanya di proses kantor polisi gila aja lapas. Alasan gila kan. Gila ada kena hukum. Memang kayak itu Pak. Kalau harus sembahyang ya gila jangan wajar aja menerima aja akal. Gila. Macam wali amut jadinya itu kan betulan jangan tuh orang nang artinya ano kada tahu di hal ehwal orang wali mendustakan wali apa itu betulan jangan. Nah, cuma wali-wali nang macam itu nang majujub macam itu kada untuk diikut, ingatakan kada untuk diikut, nya gasan dirinya seorang aja. Kalau pangikam lah misalnya betilanjang juga, kenapa ikam betilanjang? Wali amut ini betilanjang juga, nah luput ngarannya ini. Kada untuk diikut, pangkat itu 2, bisa nabi bisa rasul. Bila nabi bisa ilmu pakai seorang aja kalau untuk disampaikan, bila rasul bisa ilmu dan sampaikan. Ulama kayak itu juga, ada anak waris nabi aja, jadi ilmunya untuk ini aja, gasaninya aja pakai seorang. Ada anak waris rasul bisa ilmu, ya kan pakai gasan diri sampaikan. Nah, itu. Oleh amut jadi barisin umpat di kapal-kapal orang sampai ke Hapalang Karaya sini jadi oleh amun ke daerah anu sampai sini di daerah Kapuas itu nah apa itu ngarannya lah paling kau sampai ke situ oleh amun perjalanan di Banjar kesudahnya. Jadi mau di Banjar situ wali amut tuh mandi di bawah jembatan motor kada mau naik jadi ya biar digas nang kayak apa aja kada mau naik. Mesinnya hidupnya bingung aja orang. Nah, jadi napa nih ada apa nih Jan? Amut jadi bawah jembatan mandi jadi bayam jualannya. Ada balik sih hanya kau jalan motor. Nah, sampai di paling kau juga udah orang pengantenan. Kenapa sih? Maka ada waktu ketika itu orang tahu wali amut itu kadewani apa-apa orang kepindah ketulahan bilang. Jangan sidin kalau duduk di warung apa aja yang diambil sidin jangan ditangati. Maksudnya kamu tetangati sidin ya kan seharian kada payu yang menjual tahu lah. Nang beparaknya orang kan aneh juga. Berarti dijolongi sidin apakah? I mean namanya jawabnya. Aro imbah itulah imbah sidin bulik nela. Aro habis langsung orang tuh berjualan. Itu nang pernyataan orang nang berdagang. Kalau mandi sidin di Batang jadinya. Di Batang nih ya kalau banyak kita larut tangkap sidin kacak sidin gusuk akan sidin kawak dulu sidin sabun hanya naik sidin ya kak pada orang pengantinan tuh orang aduan ya menuju ikam ke kamar pengantin berabah sidin kalau abut dari ulang apa nih ulang
Apa iya pang jurang iya pang. Maka aku nyata aja tadi melihat sini jam menggusokan itu aja. Jadi saya ganti saprainya kini bayi aja. Tiba-tiba kiam kita kiapa. Ada lawas ada sini berabah di situ. Keluar sini. Para balik anak mengganti itu macam-macam. Jadi ada kadigat ada. Ada kau bau ada dah. Mana pak harum aja ada jadinya. Kayak itu juga orangnya. Tapi itu saya bujur asli jadilah wali dah. Jangan pindah lagi diolah-olah kena. Kopiah pindah diherengakan kena. Baju nang ke dalam dikeluarkan kena. Jadi ini jadi pindah wali jangan ya. Ada tuh nasi bujur-bujur, nah tuh wali bujur. Pengarannya itu ada untuk diikut macam itu. Nah jadi ada nang artinya nih ini menghimpun ilmu zahir batin syariat hakikat. Nah itu artinya untuk nang diikut. Seperti Syekh Sema Al-Madani, seperti Syekh Muhammad Al-Sa'ad Al-Banjari, seperti almarhum Kudu Sekumpul. Nah itu orang nang menghimpun syariat dan hakikat. Itu orang nang artinya kamil mukamil sempurna ya kan ilmunya dan menyempurnakan orang nang mengikut mereka. Wallahu a'lam bishawab. Semoga Allah senantiasa melimpahkan rahmatnya, hidayah dan taufiknya kepada kita semua, berikan kita keselamatan dunia akhirat, dikabulkan segala hajat, dimudahkan segala urusan, mati bi iman husnul khatimah. Ala hadhihi niyahal fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah.